Hver er fyndnasti maður Íslands? Þetta er auðvelt. Það er ég. Hundur eða köttur? Köttur. Eiríkur Fjalar eða Salomon? Eiríkur Fjalar. Uppáhaldsmatur? Indverskur matur. Leika eða syngja? Bæði en kannski syngja. Uppáhalds staður? Það er Austurindíafélagið. A eða B manneskja? Ég var B manneskja en er núna A, þetta breytist. Kaffi eða te? Te er betra. Uppáhaldslag? Uppáhaldslag, hér er ég með Latta. Uppáhaldssöngvari? Freddie Mercury. Hver er nýjasti karakterinn? Ófeigur, úr myndinni Ófeigur.